Lo importante de una licuadora para que pueda moler es que haya un buen balance entre líquidos y sólidos para que genere turbulencia. Si no genera turbulencia, va a ser muy difícil moler y te van a quedar hielos ahí. En este caso, como estas licuadoras, para hacerlas un poco más grandes, las hacen como en forma tubular o de cilindro. Aquí en este caso voy a tener que utilizar un tamper para poder moler todos los hielos, y con el tamper pues tú forzas para que todos los ingredientes vuelvan a las aspas, vuelvan a tocar las aspas. La ventaja de estas licuadoras Vitamix que tienen tamper, te da una textura como de helado, difícil de conseguir en las licuadoras que no tienen tamper, y esa es una gran ventaja de estas licuadoras Vitamix. Pero puedes utilizar una Oster sin problema. En mi curso, la metodología, yo les digo, sabes que balanceen un poco más los líquidos con los sólidos para que el licuador esté haciendo turbulencia y esté moviendo todo.